Horas marihita saluhukna. Di dia kita maringana di tikion, saya tong ma asi doho tolong itu hatta na mangaramoti hita. Hudia na hinalongan itu hatta Yesus Kristus. Hata di debatana gai beturpu jamita di tikion, tarsurat do di buku 2 Raja-Raja 27 ayat sada rodi 14. Hujahaho majo isini turpuki itu tonga-tongata, laos tepetihu ma di bagasan rohatta. Dungi disuruh rajaima suruanna asa paluhut tujuluna saluhut situa sia Juda doho Jerusalem. Dungi nakok ma raja itu joroni Jehovah doho sudi bawa sia Juda doho sudi pangisi di Jerusalem rodiak kamaling doho panurirang doho sadok situan natoropi toliak kana mekmet rodi nama godang laos didokkom mama jaha tu pinggul nasida saluhut hata ni buku perjanjian najuk pangi di bagas joro ni Jehovah. Dungi jongjong maraja itu labung tiangi lahu mabayan perpadana di depan ni Jehovah. Ikon naing mangihuto tu Jehovah doho mangaraduti akatonana doho pandangyonna doho aturanna sian nasa rohana doho sian nasa ate-atena lahu pahotton hatani padanon akan tersurat di bagasan bukuon. Jadi sardok bangsoi mangudukon padani. Dungi di dokor rajai masih tuani malim Hilkia dohot akka malim P2 dohot akka si jaga pitu asa parwarona sia joro ni Jehovah sudi ula-ula akka na pinauli di Baal dohot di sebaun Asera dohot di sardok parangan di langit laos ditutung ibana maluhuk nai di balian di Jerusalem di akka ladang martopihon sungai Kidron jala sirabun nai di dokodo buanon tu Betel. Dungi di paijur rajaima halak malim-malim akan pida bangkitnya karaja si Juda. Asa manutung dau panasida di atas tabak akan di bagasan hutan di Juda dohot humaliang Jerusalem. Tole huhut akka jolma na manutung dau pa di Baal. Di mata nyari di bulat dohot di sudi bitang ima sadok parangan di langit. Di dokor rajai huhut parwaron gana-ganaan Asera sia joro ni Jehovah tu balian di Jerusalem. Turura ni sungai Kidron, laos ditutung doi, dirura ni Kidron, jala digupui gabi sirabun, jala sirabun nai, disabur hodo tu tanoman ni halak situan natoropi. Akup ni di lohai do akka bagas ni bawa, akka namar jolma hubbawa, akka namar donok joro ni Jehovah. Inganan ni paropuan akka namar tonun abit udung-udung di sebaun Asera. Dungi di dokom ma ro sudi malim sian akka hutan ni Juda. Jala diramuni akka tabak. Panutungan ni akka malim di daupa. Olak ni geba saha ro di Berseba. Jala di lohaido akka tabak ni partukoan. Tole tabak di haroroan tubal ni Joshua iduk ni hutai. Na di habirang ni ganup colma na masuk tubal ni hutai. Alai anggo akka malim ni tabak. Dan jadi memilih di atas langgatan ni Jehovah na di Jerusalem. Asal mangas sagu-sagu naso niasoman nasida di tonga-tonga niakka ha anggina. Diramuni ibana huhut topet na dirura ni akka anak ni si Hinnom. Asa unang tarbay manang isebe pabuluson anak na manang buruna sian api lahu memilih tumolok. Di paholang do huhut hoda akka na niapos niakka raja sia Juda. Pasahatot tumata niari sia labung pitu lahu bongot tu joro ni Jehovah tukan biluk panganan ni netan melek ni halak perhaladu na maringat dia kealaman ngalai anggu hureta ni mata niari ditutung doi di bagasan api di lohai raja huhut langgatan akka na di atas taruk ni biluk pergijang ni siahas akka na pinauli ni akka raja sia Juda. Tole langgatan akan pinauli ni si Manase dina 2 alaman ni joro ni Jehovah. Danga dong tinggal di sinanggu sada. Jala sirabun nai disir-sir hodo tu sungai Kidron. Tole tabba akka na diadopan di Jerusalem. Tukas siamu ni dulu hamagoan. Akan pinauli ni si Salomo raja sian Israel li sobaun Astarot. Bias-bias ni halak Sidon doho di Kamos. Bias-bias ni halak Moab doho di Milkom. Bias-bias ni halak Amon luhu nai diramuni raja ido. Di panggolhon huhut akka tiang panob-baun. Jala ditaba akka subbaun Asera. Jala digohi
hajonjongan nai dohot huli-huli ni halak namate. Ido sahakna. Donga sah porsiaun, adong do peribahasa di bahasa Indonesia, taringot tu rikok ni hayason, didok songonon. Bersih pangkal sehat. Lapatanna, kesehatan harus diawali dengan kebersihan di dalam lingkungan. Alani ikkoradu taddu hayason di lingkungan, asa holang sian akawabani sahid, nabui mengganggu hahipason. Isarana di masa pandemi COVID-19 sion, unang lebba di protokol kesehatan. Ikkor ringgas do mencuci tangan, unang lupa memakai masker, hindari kerumunan, jaga jarak tuak kadongan na asing, asa holang sian bodil ni COVID-19 siai. Alai dada hola pamatang na rikok sehat, hapor siawani pe rikok dotong sehat. Alani ikkon didukung hayasun di sekitar do nang hapor siawani. Asa holang hapor siawni sian aka virus na bui parosahid. Donga sapor siaon diturpuk jami taon berusaha do Raja Josia patu pahayasun ni partodion ni bangsona sian aka haramunon ni hapor siaon. Di dua raja-raja 22 manang adorang turpuk jami taon di patorang do disi songon latar belakang ni hebaruon ni partodion manang reformasi spiritualitas napi namasa ni si Josia diturpuk jami tahun. Duk 10 tahun Raja Josia menguluhun bangsa Juda di Jerusalem, disuruh Raja Ima juara tulisna namar goar sisapan, tujoro ni Jehovah, laho manopot situa ni Malim Hilkia, asa disagihon manang dipakai nasida akka perak, naam pinapungu ni akka si jaga pitu joro ni Jehovah, sian akka natorok, bahen biaya paturehon akan nasiga di bagasan joroi. HP tagan tu bagas joroi, jupang ni Malim Hilkia ma buku patet ni Jehovah di bagas joro. Dungi dilehom ma bukui tu sisapan juara tulisi. Asa dibuat tu Raja Josia huhut di jahahon. Dung dibegi Raja Josia akka hata ni buku pateki, disasani Raja Ima pakaianna. Dungi disuruh Raja Ima sisapan dohot Malim Hilkia rap dohot akka parhaladun rajai lahu manukutun tu Jehovah taringot tu rajai dohot taringot tu bangsoi dohot taringot tu canduk Juda alani hata ni buku patit na Jepangi ai tung nabalga situtudo rimas ni Jehovah jala marsi gorgor ala so ditangihon jala diulahon akka raja adorang sosi Josia akka hata na tersurat di buku patiki. Dungi lau maperhaladun Raja Josia manopok panurirang nai hulda di Jerusalem. Ninna nai hulda matu nasida. Songono do hata ni Jehovah. Idama paro okku majea tuhu tawon. Doho tu pangisinai. Ala naung tina dikon nasida di bata. Jala manutung daupa nasida tuakka di bata siliban. Gabe hehe ma rimas ni di bata. Marhite sian sude pabahenan ni nasida. Gabe ikon marsigorgor rimas ni di bata. Mida hutai jaladang behai topan. Alai anggoto raja sia Juda Ima si Josia. Namar suru akka perhaladunai lau manukutut Jehovah. Songonodo hata ni Jehovah di bata ni Israel. Ala naung mangilala roham. Jala dipauduko dirim dia dupan ni Jehovah. Diribai ho pahiammu. Uhu tu matangis dia dupan ni buhiku. Dung dibegi ho hata akka nahulubahuni. Dopak pangisi ni hutawan. Au pe nunga hutangi hokko ninna Jehovah. Di baheni idama au sadiri papung hokko tuaka opum. Asa marsonak-sonak ko papungonna tu bagasan tanomanmu. Asa unang sanga ideon ni matami. Saluhut jea nanaing paro oku tu atas ni hutawan. Donga sabor siaon. Duk songoni mulak ma akka parhaladu ni rajai madapoton Raja Josia. Laos di pabuna sida mahata ni Jehovah napi nasahakna marhite panurirang nai hulda. Dung di bege si Josia akka hatai ama sikap dohot tindakan selanjutnya sian si Josia. Ima najupak kita diturpuk jami tawan. Sikap dohot tindakan ni si Josia ima patu pa reformasi spiritualitas
manang patupa hebaru ni partodion di ngulu ni bangsui. Jala adong dua nabui ni ida diturpukon. Na parjolo patupa perpadanan doho debata. Donga sapor siawang di papungu Raja Josia matujuluna saluhut situa sia Juda doho Jerusalem. Dungi rapak borhak manasida tujoro ni Jehuba. Rap doho sudi bawa sia Juda doho sudi pangisi ni Jerusalem. Laos di batu begihum masaluhut hata ni buku perjanjian najuk pangi di bagasan joro ni Jehuba. Dungi jongjong marajai lau mabahin perpadanan dia dupan ni Jehuba. Didok rajai ma di padanna. Ikon Jehuba do ihut tonon nami. Ikon radutan nami do saluhut tona ni debata. Doho panidanyonna. Doho aturan nasian nasaroha. Doho sian nasa ati-ati nami. Jala sabdok bangsoi parsidoho do mangudukon padani. Patupa perpadanan do debata. Omma langkah hebaruon di partodion na perjolo. Di patupa si Josia di saluhut bangsomai. Asa marsi hoho na sida tujuluanon. Maka porsiai jala mangulahon hata ni debata. Donga sa porsiaon laos gabe si pahusor-husor do mapinatupa ni si Josiaon nang dingulutta di partikiatta si sonari. Nunga boha pangaradutiot tadi hata ni debata. Molo taringot tu nomor per dohot debata, totu sudido hita nomor peran tagan porsia jala tehutot tu hatai dingulutta. Marpada donatoras ujudibuan enak kona terdidi. Rade mamudai hu manugunu gudak danaki. Asa gabe ruas na manguru na sida muse di Tuhan Yesus Kristus. Marpada dohita uju makatidakon haporsiawan manang uju malua. Babua di perhatu turohatta do ia hata ni debata ido darat Tuhan nguluani. Jala rade manudalhun saluh dosa kuhu setia menghutton hata ni debata. Marpada donang akka nama jalo pasu-pasu perbugason manang pasu-pasu perumah tanggaon. Asa rapak setia masih haholongan di bagasan holong ni Kristus. Jala nasotu pasirang ia sosinirang ni hamatea. Jala sudi pada tei ikod do diulahun sian nasaroha nang pikirape. Maca denggam maturpu jami tahun pengotok kita diakka pada tabetu di bata. Nuaing nunga boha haudukota diakka pada ni. Mulu makilala ngulutai nang manibil sin akanaung tapadat toni. Manang naso setia be diakka pada tetu di bata. Nuaing disungguli turpukodo hita. Asa mula mamuse setia mangihutton jala mangaraduti lo menirohani di bata. Tuhat taipe setia do nang dipadanna. Alani hasetiau ni tuhat do dipadan ubah dilehot tikke parasnya rohaunod di hita. Laho pasol hottong ngulutta tu debata. Hatan itu hatta madok jala manangisi na porsia di anaki ido na dapotan hanguluan na saliling-lilingna. Alayak kahalak na sumangului anaki dan ido ni ihanguluan. Balik sa say na miedo tahe rimas ni debata di ibana. Yohanes 3 ayat 36. Halak na sitottong setia manguli tu hattai songon hataridan niya kapadan na tu debata. Ido halak na pebaruhon partodion na tu debata. Gabe totong dengan parsawaran na do Tuhani. Jala managam maigana di hanguluan na saliling-liling na. Atong mulu songoni setia jala uduk mahita mangulahong padatta tu debata. Ay ido di halomohot tu hatay diaka naung tinubusna asa hot ngulutta parjabar di lasni roha naung ni bagabagahon ni tu hatay. Napaduahon pasidikon saluhut akka ula-ula ni gana-ganaan siya joro ni Jehovah. Donga sa porsiaon dung merpadan Raja Josia rapdoh bangsona itu debata langkah reformasi spiritualitas na mangihut songon nabui taida mamukka sian ayat 4:1 saplopak diturpuk jami tahun ima pasidikon nasa ula-ula na marrumang parsobau tu debata gana-ganaan termasuk pasohoton manang memberhentikan akka malim na ulaun na manutung daw patuak kagana-ganaan ima akka malim na pinabangkit niya karaja ni Juda adorang so si Josia.
Asa mananga hape narong di joro ni Jehovah doho dia katabak ni hutai, doho dia kahumaliang ni hutai, doho saluhut akan ahya pinauli ni karaja adorang so si Josia. Nama rumang pamiliat tua kagana-ganaan, saluhu doi diberantas habis, jala ditutungi, dungi sirabunei diseburhon manang dibolokot doi holang sian joro ni Jehovah, bahkan holang sian hutai. Saluhu nai dipatupa si Josia, asa ias do bagas joroi, sian akarumang ni gana-ganaan, nama ngaramuni hapor siawan di bangsoi, jala nama bain marakup di bata. Asa hibul musi hapor sian di bangsoi, marsobah holan tu di bata samping. Donga sapor siawan, laos gabe sunggul-sunggul do napinatupa, ni si Josia diturpukon, tu reformasi spiritualitas, manang hai baruon ni partodion na pinatupa ni Tuhan Yesus. Ima marhite pakko koponna di hau pinorsilangi. Nunga durus mudar ni Tuhan tai lau payasung ulutta sian gabulisop ni dosai. Atik pe nauk songoni balgani holong ni Tuhan tai lau pe baruhon ngurdo partodiotta. Alai setong do pe sipata tabigi manang jupak kita hapor siawan namar lauk. Di deba dongan terlungobi akan mangguari dirina si ihuton Kristus. Lapatanna dan hibul biha porsiaon nai makaposi itu hattai. Marlauk ha porsiaoni ala nungat terkontaminasi di ela-ela ni sibolis nase majujui asa makaposi hagugun ni portibion manang marsoba tuakka di bataga naganaan atik pe rumangna dak sedusbe songun akka di bata gana-ganaan songon na di masa diturupukon. Donga sapor siaon sipata ala ni sahit manang naung liling di ay sahiti saya dong do pedi bahala Kristen na ulo tarela merdatui manang makaposi petunjuk niaka paranormal. Songon di dotong diaka sita-sita di hagabio di parena konon manang sita-sita di hamorawan. Somaralang besipata manudalhun hapor siaonna siat tuhattai asal ma dapok napinar sita ni rohana. Nadiba nak penong Kristen ibana saya dong do pesipata terbegi nasa girgir patupa akka ula-ula ni hasipile beguang. Isarana rupaning mamele sumangot ni akka opuna merhite si panganon. Nadiba adong dotong nasai ulu mamiaro manang manipan akka ula-ula ni hahulumun, manang ula-ula ni hadatu di jabuna, manang diaka inganan na asing. Adik pejamat ta sinwaing nunggalam tumajuna. Alai hamajun ni zaman dang otomatis mangagohon akka haporsiaw na marlaw. Balik sa laos bui hamajun ni zamani. Manidus haporsiawan ni sasahalak gabidada bi makaposi tuhani. Balik sa gabi akka teknologi ina madirajumi natuk pasonak kunguluna jala nagabe haposan ni rohana. Akai madeba rumang niaka gana-ganaan masa kini naik konsipa sidingon halak Kristen ala ni manang dia penatahilala akka ula-ula ni sibolis nama bay marakup di bata di nguluon manang akka gana-ganaan nama rumang warisan niaka oputta na julu nasai diraduti do penwaing dihalaputi mabolok koni siang ngulu nabi songon na pinatupa ni Raja Josia diturpukon. Ditutungi jala di bolok konibana do nasa ula-ula ni gana-ganani holang siat joro ni Jehovah do sian humaliang ni hutai. Di baru ibana do partodion ni bangsoi asa hibul la sida marsobba jala marsigatung holat tu di bata Jehovah sambing. Ia joro ni Jehovah natatusi sinwaing dada be holan sebatas fisik bangunan di gereja. Alai dirita do rohatta tongdo di guari joro ni dibata. Di sada Korintolu 10:10 di dok. Dang di boto hamu joro ni dibata hamu. Jala tobdi ni dibata maringanan di bagasak kamu. Agohono ni dibata do namangagohon joro ni dibata. Aina balia do joro ni dibata ima hamu. Lapatanna ala joro ni dibata do hape nang diritai. Di paingot do hita
na suadong perdumuan ni joro ni debata na badiai dohot akka aji-ajian manang berhala naramuni. Di baheni manang ahape na adong di bagasang ulut tahun nagabe di perdebata manang pe akarumang hemajuan ni teknologi manang pe namar rumang warisan budaya na sohbar tulo menerohan ni debata hatok madipasiding jala paiya sia joro ni debata na mengului ima sian ngulu dohot hadiriota. Bica di lewat debata do petik ke para sianon datiru masong nabinahan ni si Josiaon dapat iasma nasa nama bayar ramun ngulu parton dioni dajaga mahahipason ni hapor siota asa hibul hapor siotai holan marsoba jalan menghutu debata sabing naung manubus nguluta sian nasa haramono ni dosa ima marhite pakokopon ni Tuhatta Yesus Kristus. Amin.